ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anak pauluan, patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ita akla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ni namnama may saka na laing apintor. Kita man, mama? Nagpintasan. Naglaing kan Doris. Amom ka di anangina ti paintings. Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito isalas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, mama. Kaslapud no aray na. Ay na naglaing kamutan anang ipinta iti portrait ni ma'am. Uray ka di si kakat magustuhan mo ti painting, nana. Ay katsiyempre abalasang ko. Asino nga iti saan amang raum iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Ngam awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok atulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Hindi nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti panagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigat yun. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan. No apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro? Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro. Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo mat ti tiyan mo. Sabali ti tiyan mo. Nagsakit ti tiyan ko, nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, nana. Wen siguro takabulanak kita. Ay, mabit lang ang araw tapok kawak ni ma'am. Ay, ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak mo, ma'am. Jak pa'y mo't napadasan tinaganak. Awaga madagos ni Oliver. Masama nakaduami ang mapanid sa ospital. Ay, uwan, madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay nga mawag ka. Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir. Agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo ka no iti ospital. Sige. Umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apay nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Oo, nayan. Nene. Apay, nagsubli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamat ti nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan, bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adon ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y, Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa'y ti alaan tayo nga ipanid sa ospital. Saan ko nga amo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng.
Nakakarga amin iti dakkel abag iti kwartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. Wen, ma'am, iso ngamin timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, jak samat makalasat an Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam dayta. Agkararag kalaan. Di nakabaybay anti apo. Saan pa'y kano amabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet kalaan ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramidak. Tapno matulungan ka iti nasakit mo. Aprusam ti likod ko. Barang maapap ti utot na marikrik na. Oo, sige, Doris. Aprusak ti likodam. Di bagam iti doktor arumuarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw kapay. Itay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Ag nervyosak ngamin, mama. Madanagan ang kunay. Apeng amin anagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Ay, kasanuda nga tan dito unag. Mabalin la kung mati sumrek dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo numalasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y maglagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami kadipay dito yung agur-uray no nakaanakan. Ayun gayam anya. Ay, inak man ijay chapel tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y ngarod, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. ay na, di nakman pagdanagan, iho. Agkalma ka kadilaang. Abdaytan ti doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti apo ta nakalasa takpay. Ammom kadi. Idirimuaran dagiti anak ta. Ngagsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak ta ijay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray kasano ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunaknoan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatadata yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbang laang. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ama kapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamun tumutan, itibiyag na. Pangrugyan na, ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya,
Ang nagpinirmaan taday saan ka di? Kidawag ko ma, nga oray jakon alaan ti 2 milyon. Siyaklaangan tiyaya, kadagiti anak ta. Ha? Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Siyaklaangan tiyaya da. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Ha? Anya ti kayat na asawan? Ibabawi na ti tulagan? Ay, isa na mabalin. Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat yu ka di mat. Ay, sabagay. May mayat matlaang no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaam ang matangdanan. Mga alaklata iti nurse akatulong na, mama. Rumbang laang iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho. Nataltalgad matlaang dagiti ubing. No adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasao kanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan niyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May isa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak yo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan niyo, saan kadi? Oray sa anak abumaknang. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am. Dayawon ka, iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman ak itikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo laang nga napintas? Nasaya at pa'y ti panagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti panagpuspusok. Paypayso akon, Doris. Agbali na kun anasaya at iti padak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da maya dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't amay isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga rod iti nalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag ija opisina yo ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Diyak kaya't ti mayadayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing laang? Doris, gapu iti kinasayaat mo. Nasursuro ka nga inayan. Sa anak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. Adda awagan da iti mami, mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan iho. Amom. Agbalinton analatak ni Doris no yaramidam iti gallery na. Adun to ti mangraam ken kuana no agbalinton analatak a pintor. Dahil tama ti may sa kadagiti planok, mama. Ipaaramita kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asideg, sigurado asaan ton apumanaw iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapul asaan kami nga agsisina. Agawa ang nga rod nga isagana ti panagkalay sayo ah. Uwan, mama. Itamat lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Oh, matlagayam. Anya pa'y nga itar aramidam. Aggunay ka nga ruden. Tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok
kan ti kalaysayo ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Jak ninamnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka nga minunay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayaten ka unay, Doris. Ay, ayatan ka man, Oliver. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan, pateg, ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.